Sangrong salo chini khachuksa bubagra Pradyut Bikram Manikya Debbarmani achaima salno twi 38 Julaibari Tipra Mothani bodolni wngwi Ramraibari PHC o kisisa chamung yapharkha patients tei sakham nogo sebuk khlainairokno. Phai manjakha Tipra Motha Julaibari Block President Hara Mojumdar Tripura, Vice President Chandidas Tripura, YTF Block President Mahichoron Tripura, Napoleon Chowdhury akosong. Tei aro sakham nokni wngwi logi rikha Doctor Dupati Tripura no khobwi sakham nogo sebuk khlainairok. Tini chini jotoni salai maya gwnang khachuksa bubagra chini Pradyut Kishore Manikya Debbarman bini achaima sal. O achaima salno rwui chwng tini 38 Julaibari Block Committee ni wngwi Ramraibari PHC o chwng kisasa chamung lwngmung chubachu khlainani phaijak. Aro phai manjak phaijak tong chini Julaibari Block Committee ni President Hara Mojumdar Tripura, tei phai manjakjak tongo chini Julaibari Block Committee ni Vice President chini Chandidas Tripura, teibo phai manjakjak tongo chini tamani senior chini leader chini Napoleon Chowdhury, tei chini YTF ni adongsong, tei chini joto block ni adongsong rok joto phai manjak phaijak. Tabok chini sakang korok sai khna rwnai chini Julaibari Block Committee ni President, chini borom gwnang Hara Mojumdar Tripura. Hambai. Social media no puila hambai margo. Tani himba chini loge tongphaimani bagwi. Puila tini joto sai mano, sara Tripura gwnangwi chini khachuksa bubagrani je achaima salno palailaio. Oboni bai chwngbo tini Ramraibari PHC o phaiwi tini kisisa chwng je chukmani, tini biyalo klaijak, kangal, borokno chwng tini just chwng mantwi je rwphaiha. Oboni bagwi chwng obo bai ses wngya, bini bai chini bubagra, khachuksa bubagrano ang muchungo je Kaitorni thani suri tongo, bini omor 100 ni slai teibo lai thathwng. Teibo bo bosor bosor chini bai samung tangmathwng, obono ang Isorni thani prarthana khlainai bai Isorni thani surinai. Bini bai ang Tripura hasteni joto lukurokno oboni bai ang sani muchungo je chini bubagrani bagwi tamo hwnai nokbo Isorni thani suridi, Isorni thani yaphardi, chini bubagra kaham kwrwng khlaiwi chini Tiprasani bai samung tangmani. Tei hambai social media no ang tei oro besi kok saya, tini joto phai manjakjak. Borok je chubachumani bisingtwi chwng tini khlai manha. Oboni bagwi bubagrani je tamo hwnsinai bubagrani je hamjakmung, je bo je Tiprasano hamjaktwi, chwngbo tini bubagrani bisingtwi tini o hamjakmano, o hamjakma marino phunukmani. Hambai aswk. Tini je Bubagra Pradyut Kishore Manikyani achaima salno twiwi tabuk jorao chini takhukrok phaiwi je hospital o chini biyalo kwlaijak bororokno samung tubunani bagwi belai khe hambai, belai khe hambai mano joto phaiwi je naikolmani bisingtwi tini Bubagrani achaima salno chwng palokmani bagwi belai khe hambai mano. Chini Bubagrani bagwi chwng well wish khlaio. Tei kaham khlai, laimani salo bo chwng tei try khlaiwi, kaham khlaiwi chwngno palina bagwi chwng ma tongo, chwngno teibo chini Kaitorni thani bagwi ma suri khlaio. Chwngno hambai jotono phaimani bagwi chini ADC o chwng bai baksa Bubagrani.